Dzisiaj poznałem takiego fajnego żołnierza. On jest żołnierz, który stoi na bramie do świątyni Pana Ramachandry. Mówi, że jest Bhakton Jagannatha. Jagannath Puja? Radha Krishna? Regular. Regular. Evening, morning. Mówi, że codziennie, wieczorem i rano robi puja do Radha Krishna, jest? Radha Krishna. Radha Krishna. Radha Krishna, Jagannath, Lakshmi Narayana. And you. For me, Outside Ram. Jagannath Jagannath. comes. Mówi, że to nie problem, że nie możemy wejść do świątyni Jagannatha, bo Jagannath dla nas specjalnie wychodzi na ulicę. Tak, Or Tulasi are coming automatically. Tulasi. Automatically coming. Black and white. White Tulasi, Black Tulasi. No, żołnierz Bhakta wielbi Krishna, Jagannath. Jagannath Bhakta. Temple. Jai, super. You will go to Jagannath temple or not? Hmm? So you will go to July. Yeah. Rath Yatra car festival. One day, You yes. see, God, in outside Ratham Yes. car festival. June, July. You will go.